Nyob zoo thiab zoo siab txais tos rau xu ntaub ntawv qhia paub no uas yog hu ua zoo siab txais tos rau Medicare. Lub qhov kas no yog ua tawm los ntawm Medicare, Wisconsin feem hauj lwm saib xyuas kev noj qab haus huv, uas yog tus khiav lav Wisconsin. Lub qhov kas pab tuav pov hwm kho mob lossis SHIP, uas yog ib qho kev pab cuam zej tsoom hauv cheeb tsam rau cov neeg muaj Medicare. Txhua lub lav puav leej muaj lub qhov kas SHIP. Hauv Wisconsin koj twb yeej tau txais kev pab pub dawb thiab ncaj ncees txog Medicare los ntawm SHIP, tus kws pab tswv yim hauv zos, lossis ib qho ntawm peb cov xov tooj muab kev pab uas hu dawb. Koj tuaj yeem rub tau cov xab laib nthuav qhia no los ntawm kev nias rau qhov chaw txuas hauv cov lus piav qhia txog daim video hauv YouTube lossis mus rau gwaar.org/educational video for Medicare Outreach. Lub qhov kas no tau txais kev txhawb nqa los ntawm pob nyiaj pab ntawm tsoom fwv teb chaws lub qhov kas tswj hwm kev ua neej nyob rau lub zej zog. Lub qhov kas no yuav muab cov ntsiab lus qhia txog Medicare thiab muab faib ua rau ntu. Koj tuaj yeem nrhiav cov ntaub ntawv no kom ntxaws ntxiv tau hauv koj phau ntawv qhia rau Medicare thiab koj, uas yog yeej tau muab xa tuaj mus rau cov neeg muaj Medicare lawm. Thiab kuj tseem tuaj yeem nrhiav tau ntawm tus website medicare.gov tib si thiab. Txhawm rau kom nkag siab yooj yim, peb thov txhawb kom koj saib cov ntu ntawm xu ntaub ntawv no kom ntxaws ib ntus zuj zus. Zoo siab txais tos rau ntu rau ntawm xu ntaub ntawv no. Ntu no yog muaj cov ntaub ntawv hais txog Medicare cov qhov kas rau cov neeg khwv tau nyiaj tsawg, cov lus qhia los pab koj tiv thaiv koj tus kheej thiab pov thaiv kev dag noj dag haus thiab yuav xaus nrog cov tshuaj, nrog kev tshuaj xyuas thiab cov npe ntawm cov chaw muab kev pab uas muaj. Ntau tus neeg uas muaj Medicare pheej ntsib teeb meem thaum hais txog kev them nqi kho mob thiab tshuaj noj. Qhov tseeb tiag peb hom kheev tau hnov txog cov neeg uas yuav tsum tau xaiv txog tias seb yuav them nyiaj rau khoom noj khoom haus lossis yuav them nyiaj rau kev kho mob lossis tshuaj noj. Yog tias koj paub txog ib tug neeg uas poob rau qhov teeb meem no, ces tej zaum koj yuav xav paub txog Medicare qee qhov qhov kas tseem ceeb uas tuaj yeem pab tau. Peb lub qhov kas hauv qab no yuav yog kev pab rau cov neeg uas khwv tau nyiaj tsawg. Medicare Savings Plans muab kev pab los ntawm lub lav rau cov neeg uas muaj cov nyiaj khwv tau los thiab muaj chaw muab kev pab tsawg. Yog tias muaj cai tsim nyog tau txais, ces nws yuav pab them koj qhov nqi tuav pov hwm hauv Medicare Part B rau koj. Tsis tas li xwb, qee tus neeg kuj tseem yuav tau txais kev pab them lawv cov nqi sib koom them thiab cov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej hauv Medicare, uas yog saib raws li lawv cov nyiaj khwv tau los thiab cov khoom vaj khoom tsev. Extra Help yog Medicare ib lub qhov kas uas tsim los pab cov neeg uas muaj cov nyiaj khwv tau los thiab muaj chaw muab kev pab tsawg them lawv cov nqi tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj hauv Medicare. Cov neeg uas tsim nyog yuav tau txais kev pab them lawv cov nqi tuav pov hwm, cov nqi uas yuav tsum tau xub them kom txwm ua ntej, thiab cov nqi sib koom them ntawm daim phiaj xwm Part D, uas yog saib raws li lawv cov nyiaj khwv tau los thiab cov khoom vaj khoom tsev. Tsis tas li xwb, lub qhov kas no kuj tseem yuav tsis muaj kis khoob ntawm kev pab them nqi thiab tsis muaj kev nplua rau kev teev npe qeeb lossis lig thiab. Nyob rau ntu kawg ntawm xu ntaub ntawv no, peb tau tham txog Wisconsin Senior Care. No yog dua ib lub qhov kas uas tuaj yeem pab cov neeg khwv tau nyiaj tsawg thiab. Dua ib zaug ntxiv, qib kev pab los ntawm lub qhov kas no yuav nce rau tus tib neeg cov nyiaj khwv tau los hauv ib lub xyoos. Txhua lub qhov kas pab nyiaj txiag muaj cov cai hais txog kev muaj cai tsim nyog tau txais sib txawv. Nias rau cov chaw txuas lossis hu rau cov naj npawb xov tooj teev tseg txhawm rau kom paub tias seb koj puas yuav tuaj yeem tau txais kev pab los ntawm cov khoob kas no. Yog tias koj xav tau kev pab ces koj tuaj yeem tiv toj rau tus kws paub tshwj xeeb txog fab nyiaj txiag hauv cheeb tsam kom tau txais kev pab ib toj ib. Tiv thaiv koj tus kheej thiab pov thaiv kev dag noj dag haus. Kev dag noj dag haus thiab kev siv Medicare yam tsis raug tuaj yeem tshwm sim tau, tab sis muaj ob peb yam tseem ceeb uas koj tuaj yeem ua tau txhawm rau los tiv thaiv qhov no thiab tiv thaiv koj tus kheej. Wisconsin Senior Medicare Portal qhia txog ntau kauj ruam uas yuav tau ua xws li: Kauj ruam ib, tiv thaiv koj tus kheej thiab lwm tus los ntawm kev dag noj dag haus hauv Medicare. Tsis txhob muab koj tus naj npawb Medicare rau lwm tus, tshwj kiag tias yog muab rau koj tus kws kho mob lossis lwm tus neeg muab kev kho mob hauv Medicare nkaus xwb. Yam yuav tau ua: Khaws koj daim npav Medicare kom zoo tib yam li daim npav credit. Ceev faj raug nyiag cov ntaub ntawv tsheeb qhia tus kheej. Nco ntsoov tias Medicare yeej tsis hu xov tooj lossis tuaj muag ib yam dab tsi rau koj li. Ua tib zoo ceev faj txog txhua yam kev pab kho mob pub dawb. Nco ntsoov tias yog tias keeb yam uas saib zoo li zoo dhau qhov tseeb lawm ces tej zaum yuav yog lawm ntag, thiab cia nws dhau mus. Faib qhia yam uas yuav tau ua thiab txhob ua rau cov phooj ywg thiab tsev neeg. Kauj ruam ob, tshawb nrhiav kev dag noj dag haus hauv Medicare los ntawm kev nyeem koj li Medicare daim ntawv ceeb toom sau ntsiab lus. Yog tias koj teev npe siv mymedicare.gov, ces koj tuaj yeem nkag mus rau koj cov ntaub ntawv Medicare ntiag tug tau hauv online. Tsis tas li xwb, peb kuj tseem thov txhawb kom koj khaws ib phau ntawv teev kev kho mob saib xyuas ntawm koj tus kheej tseg cia thiab kom koj tuaj yeem taug qab saib koj txoj kev mus ntsib kws kho mob thiab cov kev pab cuam tau. Nqa phau ntawv no nrog koj mus rau koj qhov kev teem caij ntsib kws kho mob. Tom qab ntawd koj tuaj yeem muab koj li Medicare daim ntawv ceeb toom sau ntsiab lus sib piv nrog koj phau ntawv teev tseg tau. Medicare daim ntawv ceeb toom sau ntsiab lus lossis MSN yog yuav xa tuaj txhua peb lub hlis twg rau cov neeg uas muaj Medicare. Nco ntsoov muab nyeem thaum koj tau txais tsab ntawv ceeb toom no. Tsab ntawv no tsis yog ib daim ntawv sau nqi. Tshuaj xyuas lub npe, chaw nyob thiab tus naj npawb Medicare seb puas raug, koj puas tau txais kev pab cuam ntawv. Dua ib zaug ntxiv, muab nws piv nrog koj phau ntawv teev kev kho mob. Xyuas kom ntseeg tau tias koj daim ntawv txib nyiaj yog raug li thiab them nyiaj lawm. Yog tias muaj ib yam twg tsis raug pom zoo ces hu rau koj tus kws kho mob lub chaw ua hauj lwm kom paub tseeb tias seb daim ntawv txib nyiaj yog ua raug raws tus zauv lawm los tsis tau. Yog tias tsis raug, tus kws kho mob lub chaw ua hauj lwm yuav tuaj yeem rov xa daim ntawv tsib dua. Yog tias daim ntawv tsib tsis raug lees txais, ces koj muaj cai thov kom rov txiav txim dua tau. Lub sij hawm rau kev thov kom rov txiav txim dua yog 120 hnub. Thiab kauj ruam peb, tshaj qhia tej kev dag noj dag haus lossis kev siv Medicare yam tsis raug uas xoom xaim. Yog tias koj pom muaj qee yam uas tsis raug nyob rau hauv koj daim ntawv sau nqi, ces thawj yam uas koj yuav tsum tau xub ua ces yog hu rau tus kws kho mob los sib tham txog koj cov kev txhawj xeeb. Nco ntsoov suav sau koj cov ntaub ntawv xws li koj phau ntawv teev kev kho mob rau tus kheej, daim ntawv sau nqi thiab koj li Medicare daim ntawv ceeb toom sau ntsiab lus. Thiab yog tias qhov teeb meem tsis raug hais daws, tiv toj rau Wisconsin Senior Medicare Portal txhawm rau thov kev pab dawb thiab tsis pub lwm tus paub. Hu rau tus xov tooj hu dawb ntawm 1-888-818-2611. Peb tau hais txog ntau yam ntaub ntawv qhia paub nyob rau hauv xus ntaub ntawv uas muaj rau ntu no. Yog li ua ntej peb yuav xaus, Cia peb ua ib qho kev tshuab xyuas luv luv txog cov kev xaiv rau kev pab them nqi uas koj kawm tau. Nco ntsoov tias muaj ob txoj hau kev kom tau txais koj qhov kev pab them nqi los ntawm Medicare, Original Medicare lossis Medicare txoj phiaj xwm Advantage. Original Medicare muaj phaj A thiab lossis phaj B, thiab koj tuaj yeem ntxiv kev pab them nqi ntau ntxiv rau tau xws li txoj policy Medigap los pab them yam uas Original Medicare tsis them. Tsis tas li xwb, koj kuj tseem yuav tuaj yeem xaiv yuav Medicare qhov kev pab them nqi rau cov tshuaj uas muaj ntawv yuav tshuaj phaj D thiab lossis Senior Care. Lossis koj tuaj yeem xaiv kom tau txais koj qhov kev pab them nqi dhau los ntawm txoj phiaj xwm Medicare Advantage uas yuav pab them nqi rau cov kev pab cuam thiab cov khoom siv hauv phaj A thiab phaj B, thiab feem ntau suav nrog qhov kev pab them nqi los ntawm phaj D. Tej zaum koj yuav tuaj yeem ntxiv kev pab them nqi tshuaj rau qee cov phiaj xwm Advantage tau yog tias tseem tsis tau muaj, thiab dua ib zaug ntxiv thov nco ntsoov qhov kev xaiv ntawv rau Senior Care. Qhov no suav cov ntsiab lus rau ntu ib hais txog lub khoo kas zoo siab txais tos rau Medicare. Kuv vam tias cov ntaub ntawv no yuav pab tau koj. Ntu tom ntej hauv xus ntaub ntawv no yog hais txog Medicare Basics, suav nrog Medicare ntu A thiab B. Qhov kev nthuav qhia no yog muab rau koj los ntawm lav Wisconsin lub khoo kas pab tuav pov hwm kho mob lossis SHIP, uas yog ib qho kev pab cuam zej tsoom hauv zos uas muab kev pab pub dawb thiab ncaj ncees rau cov neeg muaj Medicare. Yog tias koj muaj lus noog txog Medicare, ces hu rau ib tug ntawm peb cov xov tooj muab kev pab uas hu dawb, thiab hu rau tus kws pab tswv yim ntawm SHIP Medicare hauv zos kiag tam sim, koj tsis tas yuav mus ib leeg los tau.